Matkajutud Roomeoga. On hetki, kus metsas istudes tekib tunne, et jutt läheb kuidagi ausamaks. Telefoni pole käes, müra kaob ja mõtted tulevad meil siis peas päriselt esile. Just nendes hetkedes sünnivad lood, mida linnas harva räägitakse. Tere tulemast kuulama ja vaatama podcasti Matkajutud Roomeoga. Mina olen Roomeo, 33-aastane, loodusesõber, reisisell ja ellujäämishuviline. Minu jaoks on matkamine siis looduses olemine ja ise hakkama saamine olnud suurem osa minu elust juba pikka aega. Ja tihtipeale mulle looduses meeldib muidugi olla üksinda. Aga mõnikord koos teistega ka, et jagada siis igasuguseid muljeid, kogemusi. Aga tähtis on see, et alati kui ma tulen loodusesse, siis see keskkond peab olema rahustav ja energiat taastav, kus sa saad rahulikult olla. See podcast nüüd, see ei olnud siis järjekordne projekt, vaid tegelikult see on minu peas olnud mitu aastat. Ja lõpuks siis on see aeg teoks teha. Nimelt, nagu ma ütlesin, siis podcasti idee sündis tegelikult väga ammu ja tuli see idee siis sellena, et tihtipeale, kui ma sõidan mingeid pikkasi otsasi, mulle meeldib kuulata asju, mis mind harivad, laiendavad minu silmaringi, saan uusi teadmisi. Ja tihtipeale ma kuulan sellist saadet nagu Kuula rändajat, sest see on mind väga kõnetanud ja pakkunud siis väga palju teadmisi ja asju juurde, eriti näiteks kohtades, kus ma olen juba ise reisinud. Ja siis on jällegi see huvitav äratundmisrõõm, aga samal ajal siis saan mingit uusi asju teada, mida ma seal olles teada ei saanud. Ja sealne saatejuht on siis selline aus ja siiras ja see köitis mind nii väga. Kõik need teekonnad, seiklused, asjad, mis seal räägitakse, kõik need kogemused, tunded, asjad, mis seal esile tulevad, et see kõik on nii siiras ja see kõik on nii päris. Ja see siis pani mulle ka ajendiks ühe sellise mõtte. Ja mingi hetk siis ma hakkasin tegelikult mõtlema, et kõik kohad, kus ma liigun, kõik matkad, mis ma teen, ma kohtan nendel radadel täpselt samasuguseid inimesi. Inimesegi, kellega siis lõkke ääres me räägime sarnaseid jutte, sarnaseid kogemusi. Me arutame seal enda hirme, mis meil on õnnestunud, mis meil on ebaõnnestunud. Ja see ongi see asja võlu, mulle tundub. Ja mul tekkiski selline mõte, et kõik need jutud, mis tekivad meil metsas lõkke ääres, need ei tohiks jääda ainult sinna lõkke äärde. Miks mitte me ei peaks laskma jõudma nendel juttudel laiemate inimesteni? Inimeste kõrvu, kes võib-olla ise tihtipeale metsa ei jõua, aga neid väga huvitab loodus, mets. Ja selle tulemusena hakkasin mõtlema, et kui õige võtaks kõik need lood linti, räägiks erinevate inimestega, et siis jõuab võib-olla sellise laiema üldsuse ette ka. Ja see aitab motiveerida inimesi minna loodusesse, astuma üle oma hirmudest, veetma aega rohkem looduses. Ja kui ma selle tulemusena suudaks vähemalt ühte inimest motiveerida kõike seda tegema, siis ma ütlen, et see saade on väärt tegemist. Mis see Matkajutud Roomeoga siis hakkab olema? Nimelt Matkajutud Roomeoga on plaanis teha podcast, ehk siis te saate kas seda kuulata või te saate seda vaadata. Ja me hakkame siis rääkima matkamisest, loodusest, kuidas looduses hakkama saada, igasugused ellujäämise teemad ning ka inimestest ja mõtetest, mis meil siin looduses siis esile tulevad. Suurem osa sellest podcastist ei ole ainult siis plaanis seda minu
monoloogi pidada, vaid enamasti on külas siis inimesed, keda ühendab näiteks mets, looduses käimine, olemine, igasugused seiklused nii Eestis kui ka laias maailmas. Ja ma arvan, neil kõigil on oma teekond selles kõiges. Ma arvan, et need on inimesed, kel on olnud hetki, kus nad on pidanud looduses ise hakkama saama, ei ole kedagi neil abis ja see ongi see, kus nad on õppinud siis ennast ületama, oma hirmudest üle astuma. Nad on eksinud, aga nad on sellest õppinud. Nii et ma usun, et siin hakkab väga palju huvitavaid inimesi olema, kellega siis seda kõike jagada. Aga nagu ma ütlesin, siis jutuks hakkab tulema meil erinevad matkalood ja kogemused, ellujäämist, bushcrafti teemasid, võib-olla see vaimne pool, mida loodus meile pakub. Nagu ma ütlesin, siis looduses olemine võib olla ka energiat taastav. Minu mõte on see, et kõik need vestlused peavad olema ausad, elust enesest, täis siirust, headust, nii-öelda elust enesest, et ausad lõkkejutud, lõkke taustal. Ja kindlasti ka tuleb neid episoode, kus ma olen üksinda ja räägin teile siis mõnest matkakogemusest, kus ma siin laias maailmas olen käinud kui ka Eestis. Ja asja mõte ongi see, et see kuulamine ja vaatamine on see hetk, kus sa võtad aja maha ja oled siis päriselt kohal, nii nagu minul on plaanis olla päriselt kohal looduses. Kellele siis see podcast on mõeldud? Podcast on mõeldud kõigile, kellele meeldib olla looduses või loodusega seonduv. Näiteks kui sind tõmbab metsa poole, aga sa sinna tihtipeale ei jõua, siis võib-olla üks variant on see, et sa kuulad, mida teised inimesed sulle loodusest jagavad. Näiteks kui sa tahad kuulata päris jutuajamisi päris looduses, siis see siin on see. Näiteks tahad õppida looduses hakkama saamist ja läbi selle ennast paremini tundma õppida, siis see on see koht, kus me saame jagada enda lugusid ja asju, millest meie oleme õppinud ja mida meie saame siis teile jagada. Isegi siis, kui sa ei ole nüüd, ütleme, siuke laia maailma peal reisija või kõvem matkahunt, siis ikkagi see on sinu jaoks. Lihtsalt ma arvan, et piisabki sellest, kui sul on suur huvi nii vaikuse kui ka looduse vastu. See on see koht, kus sa saad ennast lõdvaks lasta ja lihtsalt kuulata. Miks siis esimene osa on selline nimetatud pilootepisood? See ongi see, et anda natukene ülevaadet, mis me siin tegema või rääkima hakkame. See on sissejuhatus sellesse kõigesse. Ja see on kutse sulle, kui sa tahad tulla rännakule, kas siis vaadates või kuulates. Väga ei hakka täna siin süvitsi minema esimese korraga, vaid minu eesmärk oli teile pakkuda siis seda tunnet, kas see asi kõnetab teid või mitte. Kui sa tunned, et see kõik on sind kõnetanud, siis kindlasti oled edaspidi oodatud kuulama ja vaatama seda podcasti. Mis meil siis edasi hakkab siin tulema? Enamikes järgmistes episoodides siis istun ma koos kellegi teisega ja ma arvan, et inimesed, kes siin hakkavad läbi käima, neil kõigil on oma seos ja suhe selle meie kauni loodusega. Olgu selleks siis näiteks siin mõni kogenud matkahunt, seikleja, reisisell, inimene, kes seikleb laia maailma peal või siis siin samas kodusel RMK platsil. Et inimesi hakkab olema seinast seina, aga neid kõiki siis ühendab see kõik üks asi, loodus, mets, seiklused, matkad, eneseületus, hirmudele vastu seismine. Et ma usun, et tõotab väga
väga põnev tulla ja tasub oodata neid järgmiseid episoode. Kindlasti mõnikord ma jagan siis mingeid asju, mis ma olen üksinda teinud ja räägin siis selle detailselt lahti. Kus seda podcasti siis jälgida? Nagu paljud siis teavad, olen ma siuke väike videomeister ka ja videona siis see podcast hakkab tulema minu kanalile Romeo Seikleb. Ilmub ta siis sinna. Aga kui sa eelistad kuulata kõrvaklappidest või autoga sõites, siis matkajutud Romeoga hakkab olema saadaval Spotify's, lisaks Apple Podcastis ja arvatavasti ka SoundCloudis, et saad valida endale siis sobiva aja koha, kus seda siis kuulata ja vaadata. Ja kõige tähtsam on, et sa leiad endale selle sobiva viisi, kuidas seda kõike jälgida ja aeg maha võtta. Ja lõpetuseks siis, nagu ma ütlesin, ma usun, et on mida oodata. Ma olen pikalt plaaninud ja mõelnud seda kõike teha ja kindlasti teie tagasiside on ka mulle oluline. Te saate siis mulle kirjutada või kommenteerida, et kuidas teile see asi siin meeldis ja keda te tahaksite näha meile külla tulemas, kes võiks jagada mõne loo oma loodusest käigust, seiklusest, vallutusest, millest iganes. Nii et kõik see on teretulnud. Nii et aitäh, et sa kuulasid või vaatasid seda pilootepisoodi. Kohtume järgmises osas, olgu see siis kuskil metsas, siin RMK platsil, YouTube'i vahendusel, kui sa tahad mind vaadata. Või siis seikleme koos häälega teie kõrvaklappides. Mina olen Romeo ja need on matkajutud Romeoga. Olge terved!